Matunda ya juhudi. Kugira ngo tuganire, ubwa mbere tubaganirire ku bijyanye n'amahiganwa yimirije, cyane cyane ko ama éliminatoires ya CAN agiye kubandanya mu kwezi kw'11, aho Burundi butekanya guhura na Mauritania. Twashimye ko tuganira kugira ngo ibibazo uyu cyangwa uriya ashobora kuba afise akibarize ngaha, hama Abarundi bose bashobore kumva ingene bipanze. Urukino twiteze ko duhinduye ibintu dushobora guta umwizero, ushobora kugaruka. Nico gituma ngira nkuko mwabibonye mu minsi iheze twateguye urukino rwa kivandimwe na Tanzania, kandi rurangira dutsinze Tanzania 1-0. Mbwa kandi twagomba tushobore kumenyesha abakunzi b'inkino, Tanzania burya ntigeze dutsinda kenshi kuva je ndongo ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi. Nivyo, badukuyemwo muri éliminatoires ya Coupe du Monde kuri penalty, muga twari twanganije i Bujumbura, tunganya i Dar es Salaam. Ni ukuvuga ni n'umugwi tuzinanye, n'umugwi dukina, n'umugwi udatera ubwoba. Murazi ko imbere yaho twaragiye turakina, twarakinye ku munsi wa indépendance ya Tanzania, turabatsinda 3 i Dar es Salaam. Baranagaruka kugira ngo barabe yuko vyari ibyo, turabatsinda 2 ngaha. Hama turabandanya n'ikipe ntoyi yabo, nayo nyene turayikuramwo, tuza gukina na Congo. Sinzi yuko ivyo biharuro vyose mubifise, kuko murandaba amajambo avugwa ku ma réseaux sociaux, baca bibaza uti aba bantu bafashe ibya vuba cyangwa bafashe ibya kera. Niho ntatahurira ko jewe ndaba kahise ka vuba. Rero twaragize préparation, turakina neza, abakinyi, turashimira abakinyi baritavye, kuko urukino rwabaye muri ibihe hari n'ikiza ca COVID-19. Mugabo turashimira, twarukiniye muri Tanzania. Au départ bari basavye yuko dukina match ya retour, ubwo turaba ama conditions turosemwo abakinyi n'ivyo babasaba, tuvuga tuti ntivyoshoboka, reka dukine i Dar es Salaam, kuko Dar es Salaam indege zose zirahashika. Ca dukina i Dar es Salaam. Twatumye ko abakinyi 20 nibo bagiye Dar es Salaam, tukibaza nuko no mu nkino zikurikira ni nk'abajya nyene, hazokongera ko nka batatu, bane, babaye benshi batanu, kugira ngo tugumane umugwi umenyeranye. Kuwa 11 rero z'uku kwezi gutangura tuzokina na Mauritania, urukino rwa mbere Nouakchott, urukino rwa kabiri itariki 15 atagihindutse ngaha i Bujumbura, niba bizoshoboka. Nico gituma nimba ni kugira ngo muronke ibibazo hama ce tuvyishura neza. Tuvuga tuti nimba bizoshoboka, ko murazi ikibuga c'iwacu kirugaye, kirugurugwa, hanyuma ikibuga dukoresha ni c'i Dar es Salaam, Ikibuga c'indege, apana, umwe wese biramusha niyo yumva ari stade yugaye biramusha. Ikindi kibuga dukoresha ni Kigoma, kiri kilometero hafi 300, 146, 520 na bingahe. Si vyiza kwideplasa uva i Kigoma. Rero izi nkino zitegurwa muri ayo ma conditions mwe, kandi twagomba tubamenyeshe yuko twe tudatinya, kuko twariyangajije, turatekanya kuja muri Mauritanie. Turiko turaraba ingene tuzogenda n'ingene abakinyi bazoba libérés. Tubaza yuko uwo twabishinze mutima ari ngaha, nawe nyene yaje kugira ngo akurikirane. Turiko turaba libération y'abakinyi bazoba libérés le 7 na le 8, dukina le 11, ingene bazovoyaja si Bujumbura na Nouakchott, ko turavyiga kugira ngo turabe ko bizotworohera, turabe yuko hari indege zigenda, bamwe twasanga muri Mauritanie, abandi nabo tukagenda direct. Urumva ugenda direct uteza ko ufise indege yiwawe. Umunsi mubaza ngo Air Burundi ngo yabemereye, ivyo ntibaraba. Mugabo twe twavuga tuti turi ku rugamba, ni intamba mu rugamba, tuzokora ibishoboka byose kugira ngo ntitumere nka Lesotho yadutanze ngaha kandi twe tuyakira. Ivyo ngira muvyibuka kera, haraheze iminsi, Lesotho niyo twakiye ku aéroport kandi tuje gukina ngaha. Ivyo twaravyiteguye rero mu cyama cy'umupira w'amaguru. Nico gituma imbere yuko nza kurangiza mpamagarira aba partenaires dukoze dukorana na fédération hamwe n'abafana, izi nkino zitegurirwe neza. Ni inkino zishobora kuduha icyizere. Tuzitsinze zose tuca tugira 6. Kandi dufise amajwi, amanota 6, turashobora kuja mu kibanza ca kabiri mu kurindira izikurikira. Dushiramo inguvu zose kuko nta na kimwe kidashoboka ku isi. Nico urukino rwa 11 Munyonyo turutegurana n'inguvu zacu zose. Muvyumve neza, turarutegura n'inguvu zacu zose hamwe n'urukino rwa 15, kwa 15 Munyonyo. Dushiramo inguvu zose kugira ngo izo nkino zibiri zisubire ziduhe icizere cyo kubandanya kwitegura kuja muri phase finale ya CAN muri Cameroon. Tuvuga ko dutegura neza cyane kuko tuzozitsinda canke tuzitsinde, kuko tuzozitsinda canke tuzitsinde biratandukanye. Mugabo twebwe intumbero ya fédération y'umupira w'amaguru mu Burundi n'abakinyi ko baraganira hagati yabo, bavuga ati dukuremo Mauritanie, Centrafrique tuzozibirira ngaha kwa Ntare. Ntare muramuzi, sogokuru w'Abarundi Ntare, kwa Ntare ngaha ntuzozibirira na Centrafrique. Urumva rero aba partenaires bacu dusanzwe dukorana nivyo, turafise leta umuvyeyi, nayo tuzafise umwanya wo kuzoganira nayo kugira twumve ingene bizogenda. Umugwi wasanzwe bawurihira, tuzoraba uburyo butekanijwe, amatike borishe gushika muri Mauritanie, tusaba uburyo bwayo. Ikibazo yuko secrétaire général atanga ya formalité, hanyuma dusaba partenaire amahera abuze bayongereko nabo. Aha rero partenaire usanga ayo ma contrats yo gufasha Intamba n'aba partenaires bandi badufashije muri CAN, kuko nta gufasha uwashitse ni kumufasha no n'urugendo. Sinzi ko vyumvikana. Turakunda gusaba imfashanyo dushitse, mugabo tugomba dufashanye n'urugendo, turyohererwe hamwe ko twashitse mu yindi phase mu bwa kabiri muri CAN. Abafana nabo nyene tuzobasaba yuko baduterera. Murazosubira guterera vya bindi twavuga tuti terera Intamba kubera ko izo finale. Oya, tuzobasaba guterera kubaza ku kibuga kuri match ya 15, nico dukeneye. Turashima urukino rwahuje Uburundi na Gabo, twarose miliyoni hafi 100 ku kibuga ngaho, baraterereye kandi murabona umwimbu wavuyemwo. Nibi rero namwebwe bamenyesha amakuru cyane ya sport, guhimiriza abantu bagakunda igihugu cyabo bakaza. Nimba hari ishyirahamwe rizoduha miliyoni 20 kugira ngo turonke indege itwara abakinyi, nawe ategekanye 10,000 dusha ku kibuga, ati na mimi ntachangia. Abigiswahili muraza kuraba. Mugabo tukeneye abantu bose bajemwo. Twita duhamagarira aba partenaires turafise mu minsi itazogiranira mu ndwiza tuza kwipanga, turafitanye inama nabo kugira ngo tuvugane tuzokora iki kugira urugamba turutsinde. Nico gituma kuva kwa mbere, kwa kabiri, kwa mbere tushobora kugira inama nabo, tuganire kugira ngo umwe wese atange iciyumviro c'ingene vyogenda. Kubera Intamba dufise sponsor y'Intamba ya Lumitel, miliyoni 140 ku mwaka, turashobora kubasaba tuti nta dutsinzwe naho ntande tuzoja, yaduhe tuje gutako duteko vyose. Bigenze neza tuzovuga n'abandi. Ivyo rero nivyo turiko turategura. Mugabo abafana tubasaba yuko bitegura kudushigikira no gushigikira Intamba zabo. Hama ikindi naco, turiko turavugana n'amakompanyi y'indege kugira turabe ninde azotwara muri Mauritania. Turacarindiye kubwo kugira umuntu akubwire amahera akeneye, ni ukumenya hariya ko azomwakira. Iyi ndege si ugenda ngo uradodora, ugenda bizwi. Turiko turabikora rero, tukibaza yuko ku munsi wa mbere naho nyene tuzotwaruse inyishu. Baracariko barabikorana n'aba abajejwe ibirere n'ingene indege zabuka imipaka n'ingene zishika. Muga dusabe yuko hamwe tworonka indege itwara abakinyi, dusabe abantu bose bafise amahera nabo nyene bazoshobora kujana n'Intamba, bazane amahera. Sinzi ko tumvikana ico. Nimba zoronka indege ijamwo abantu 140, twe tuzofata ibibanza 40 vy'abakinyi n'aba staff, hamaze dusaba. Abafana ibibanza 100 bagende bajane intamba, babone n'isi ngene izunguruka, bace hejuru y'amashamba, nibagere mu gicu basi. Ibyo byose ni ibintu dusaba yuko mwebwe nk'abamenyeshamakuru b'inkino mukundisha abafana, akumva yuko tuvuze tuti kugera muri Mauritania miliyoni 2 nayo niyo mahera make ashoboka, kuko tukibukinga byari 2500 by'amadolari, 6 miliyoni hafi kuja muri Mauritania. Ukibukinga, twabukinze uca muri Qatar, bamwe baca muri Qatar, abandi bagacenda muri Misiri, abandi bagaca bakagenda muri Istanbul, abandi bakamanuka bava i Buraya bashikayo, tukaba turondera nyene tuvanayo rimwe, tugaca Emirate bamwe, abandi bagaca he, tukaza nyene atari équipe. Urumva vyari amahera menshi. N'ubu ugenda kuri, mugende murondere billet kuri internet, musanga izimvye kuja muri Mauritania nimba hatugaye. Donc rero nico gituma tukavuga tuti umwe wese murabe dushoboye kuronka abantu 100, tukaturonka miliyoni 200, naho zo kuka miliyoni 400, 200 tutazijua na sisi na ega na sisi tuko wanaume. Ha turapanze, nimugire ngo ni n'abakizoba amahera kwanza wanafunga mechi mbili, tunawapata milioni 500, hakuna kulala. Ega tuba duteye intambwe, ega n'urugamba rukeneye amasasi n'amabombe. Lazima ununue, kama hujanunua shauri yako, wanagufata bagufata mpiri. Urumva ni urugamba tugiye mwo rwa Mauritania, tugiye gupanga rushobora kudushikana ku kindi cizere ko tuzoca dukina na Centrafrique tumeze neza. Nivyo rero nagomba ndababwire. Hanyuma kubera nabiteguye kugira ngo amajambo ashobora kuba yibazwa, mwege muri ngaha twakire nk'abantu nka 12, mubaze ibibazo, kandi mubaze ibibazo vyiza bipanze, apana ubuntu bwa budogo budogo. Muzingize mambo madogo madogo, uvuga ibintu bipanze hamwe n'umuntu yumva ati ule journaliste aliuliza swali nzuri. DDF TV. Tunda Juhudi.